مرحبا بكم إخواني أخواتي من جديد في قناة شبكة الكفيف المغربي التقني. Application récente. Lire ou mettre en pause. Fermer. Mettre. Arrêt. Outils. Retour. Bouton. والله يا إخواني، وضعت لكم هذا الشرح أولا، كيف حالكم إخواني أخواتي المكفوفين والمبصرين وعامة المبصرين وخاصة المكفوفين. معكم أخوكم إلياس من قناة شبكة الكفيف المغربي التقني. قررت أن أضع لكم هذا الفيديو لتفاعلكم مع الفيديو السابق، ولو أنا أعتبره تفاعل. فلا تنسوا الإعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة وتفعيل زر الجرس ليصلكم كل جديد، ومشاركتها مع أصدقائكم. من لم يفهم شيئا ف التعليقات يرسل لي تعليق وسأجيبه بإذن الله. Messagerie. Contact. أخواني، أريد أن أضع لكم كرومة وجدتها في مكان، وضعوا لي في التعليقات هل تحتاجون إلى كرومة. كرومة تلك التي يضعونها في لايك واشتراك، تلك التي بدأت أنا بها الفيديو الماضي. هل تريدون أن أضعها لكم في القناة إخواني أخواتي؟ إذا أرادها أحدكم فليضع لي في التعليقات وسأضعها فورا ليستفيد الجميع وبدون أن تبحثوا عنها في مكان آخر. إذا نبدأ Téléphone. على بركة الله. Arrêt. Fermer. Suivant. Lire. Retour. Bouton. نبدأ على بركة الله. Messagerie. اليوم شرحنا إخواني أخواتي على أوتو تي تي اس. توقف يا إلياس، ماذا تقول يا إلياس؟ ما هو أوتو تي تي اس؟ إخواني، أوتو تي تي اس هو محرك أصوات. أنا أعرف أن بعضكم يعرفه، ولكن أريد أن أشرح للجميع. من يعرفه فليبقى ليدخل معنا إلى الشرح إن شاء الله. المهم، أوتو تي تي اس هو محرك أصوات تدمج به صوتين لا أكثر. صوتين، مثلا تدميج توماس من سمارت فويس وليلى من أكابيلا مثلا، أو تدميج الصوت الفرنسي من جوجل مع الصوت العربي من جوجل. مفاجأة يا إخواني، من لم يريد سمارت فويس جاءه من لديه هاتف ضعيف في الذاكرة الداخلية فها هو أوتو تي تي اس لا يتجاوز 20 ميجا بايت أو 30 ميجا بايت. وكالعادة أنا سأضع لكم الرابط في صندوق الوصف كالعادة إخواني ليستفيد الجميع. إذن كما قلت لكم، تدمجون به صوتين. إذن نذهب لتثبيته ونرى كيف يتم تثبيته. Dossier. Google. Drive. Smart Voix. إضافة إذن هذه التطبيق Grande-Bretagne. إن شاء الله سأشرح Smart Voice لكم. Braille. Smart Voice. Smart Voix. تطبيق. Smart Voice Léla. إضافة جيجي وكاميرا. Autres actions pour Auto TTS. 5-3-0. فقط وحصريا على Autres actions pour Auto إذن هو أوتو Autres تي actions. تي اس. ندخل. Ouverture de Auto TTS. 5-3-0. 0,01. Mot chargé sur 15,3 15.3. إذن هو. Auto TTS. Voulez-vous installer cette application? Elle n'exige aucun accès particulier. كالعادة سأشرح لكم بالعربية والناطق يتكلم بالفرنسية. Auto TTS. أوتو تي تي اس. Voulez-vous installer cette application? Elle n'exige aucun accès particulier. هل تريد تثبيت هذا التطبيق؟ Annuler. Bouton. أنيلي هي إلغاء. Installer. Bouton. انستالي هي تثبيت. نضغط على تثبيت انستالي. Annuler. Bouton. ننتظر حتى Désactiver. يثبت. إذا هو ثبت. Ouvrir. نجد Auto TTS. أوتو تي تي اس. Application installée. التثبيت تم تثبيت التطبيق أو تطبيق مثبت. OK. Bouton. أوكي، لا تضغطوا على موافق لأنه سيغلق بروغرام d'installation de kit. سيغلق أداء حزم تثبيت التطبيقات. Ouvrir. Bouton. نضغط على أوفر هي فتح كعادتنا.
ننتظر حتى يدخل إلى التطبيق. Français, FRA. Sélectionner, mode. توقف. Sélectionner, mode. Auto TTS. أوتو تي تي اس. أول شيء إخواني، أريد أن أشرح شيء أنا عندي في القناة Auto TTS. للمبصرين أيضا. إذا أردتم أن تستخدموا أوتو تي اس، ولكن أنا فقط ولو أنتم ترون ولا تحبون هذه القناة، ولكن إذا أراد أحدكم أن يحافظ على البصر فهي الصورة واضحة، أين أذهب وأين أضغط وكل شيء. المهم نذهب على Langage, tab. Voice, tab. نترك هذه Off. الأشياء Licence, حتى tab. نعود لها، Off. حتى نعود إليها لاحقا. نذهب إلى Disable. Non vérifié dual langage. Characté by characté. Non vérifié auto langage. Paul sentence. Vérifié Google TT. Sam auto mode. T non vérifié mix. Mixed auto and dual mode. Allez setting. Mode setting. Select préféré de langage. T mixed auto. Non vérifié mixed mode. Mixed auto and dual mode. Allez setting in dual and auto mode are applied. Non vérifié mixed mode. Expérimental. Bouton radio. Sam auto mode. Vérifié Google TT. Adiols. Non vérifié. Characté. Non vérifié auto langage de texte. Non vérifié dual langage. نحدد هذه. Vérifié. Sam auto. Non vérifié mixed mode. Vérifié. إذن Mode setting. Préféré de langage fort latin texte. نضع لها تحديد ونذهب إلى Préféré de langage fort. إلى Liste الآخر. déroulante. Français. FRA. هذه نترك. أنا أريد الفرنسية الفرنسا. والثانية Préféré de langage fort non latin texte. Liste déroulante. Français. FRA. والثانية سأضع فيها العربية المغرب. إذن الأولى فرنسا أو إنجليش، أو من يريد الإنجليزية، أو كل اللغات الأجنبية التي تحبونها، أو أي لغة أجنبية تحبونها ضعوها في الأولى. والثانية أنتم عرب تستخدمون العربية فضعوا في هذه Liste العربية، déroulante. Français. أو FRA. إذا لم تحبوا العربية فضعوا الفرنسية، أو المهم حسب اختياركم. الثانية سأضع فيها العربية. Vérifié. Gallois. Saint. Grec. العربية Espagnol. Croate. Arabe. Arabe. هي. إذن Sélectionner. Mode. Tab. إلى Langage. Tab. لونجاج. Off. تكون في الأسفل، تكون في الأول تركناها سابقا. Langage. نضغط عليها لونجاج. Vérifier albanais. Ski. Sélectionner. Langage. نقوم بتحديد العربية والفرنسية فقط هنا. Voice. Licence. View pageur. Vérifier albanais. Ski. فقط العربية والفرنسية. إذن إخواني Vérifier albanais. Vérifier. انتظروا حتى Vérifier anglais. Eng. أقوم باستبعاد اللغات. Non. Vérifier arabe. أغاب Vérifier. نتركها. Vérifier bengali. Non. Vérifier cantonais. Non. Vérifier catalan. Non. Vérifier. Vérifier singalais. لا أريد أن أذهب بسرعة لأنني أخاف أن أقوم بإلغاء تحديد الفرنسية، Non. بعد Vérifier أن coréen. أجد الفرنسية سأذهب بسرعة. Vérifier croate. Non. Vérifier espagnol. Vérifier estonien. Non. Vérifier filipino. هي فرنسية. Vérifier finnois. Fin. Non. Vérifier français. FRA. Vérifier gallois. يذهب. Non. Vérifier ourdou. Vérifier norvégien. Népalais. Néerlandais. Népalais. Vérifier. Non. كثيرة لغات العالم الصراحة. Non. Vérifier. Ukrainien. Vérifier vietnamien. إذن Non. Telugu. Tamoul. قمنا Ukrainien. Ukraine. بإلغاء تحديد View pageur. جميع Licence. اللغات. Voice. إذن Sélectionner. Langage. Mode. Auto TTS. الآن نحدد. Voice. نذهب إلى فواس. Smart voice. مثلا Auto TTS. Mode. Long. Select. Licence. Voice setting. Chanson installée de voice for et select langage. Liste déroulante. Arabe. Arabe. ليست ديغولوند أغاب قائمة منسدلة العربية قائمة منسدلة العربية. فنضغط نحدد الصوت الذي نريده في العربية. Chose à voice for above langage. Liste déroulante. Smart voice. نذهب ونضع سنتيس جوجل. Synthèse. Google. نذهب Auto TT. Mode. Long. مثلا أنا أريد سنتيس جوجل. Voice.
Choses en... Select langage. ونعود إلى Liste déroulante. Arabe. Arabe. نحدد فيها الفرنسية، Français. Fra. لنحدد فيها Mode. Langue. هي الأخرى الصوت الذي نريده Liste déroulante. Français. Fra. Chose يتحدث voice. فيها. Liste déroulante. Smart voice. نضع سنتيز جوجل أيضا. Synthèse. Google. إذا Retour. Bouton. Rechercher dans... Plus d'options de navigation. Rechercher dans Bras. Accueil. Bouton. إذا Téléphone. Application. Indicateur d'écran. Bouton. أعود هنا. Indicateur. Facebook. Auto TTS. Arabe. Arabe. Sélection. Langage. Tab. Voix. Licence. Tab. هذه الليسانس لا تحتاجون Synthèse. إليها. Auto TTS. Long. Sélection. Licence. Copyright. فقط هذا Licence. إصدار. Copyright. علامة حقوق نشر 2019. Digixma. Vietnam. Auto TTS use open source endroit open source project. ASP. End compact langage détecteur. CLD. Boutard licencé d'un de page licence. Version. Endroit open source project. ASP. Copyright. علامة حقوق نشر 2011. De endroit open source project. Licencé d'un de page licence. Version. De licence. You may not use this file except in compliance with. De licence. You may obtain a copy of the license at http www.apache.org/licence/licence. Un S required by applicable la agreed to in writing. Software distributed rigueur de licence 6. Distributed en is basic. 8 warranty air condition of any kind. Était express or implié. Si de licence for de specific langage governing permission and limitation under de licence. Apache licence. Version. Compact langage détecteur. Licence. يستمع إلى أنتم بعد أن تثبتوا وتتيس هذه الأشياء. Mode. المود سأريكم أيضا ماذا فيها. مود. Auto TTS. Select. Langue. Voice. Liste. Mode select. Non vérifié non. Bouton radio. Disable auto langage de texte. Non vérifié dual langage. Characté by characté. Non vérifié auto langage de texte. Bouton radio. Retour. Bouton. الشيء لا نحتاج إلى إذن. الآن نذهب كعادتنا إلى سانتيس فوكال. Suspendre. Menu des... Énonce. Paramètres du... Extraire les liens. Recherche. Lecture continue. Lire à partir... Paramètres de screen. Énonciation. Synthèse vocale. Écouter un échantillon. هي سانتيس فوكال. Paramètres de la... Parcourir vers le haut. Synthèse vocale Google. Non vérifié. Moteur. Moteur préféré. Non vérifié. Bouton radio. نضغط على لم يتم التحديد. لا Remarque. هذه غمارك تكون دائما في عندما تقوم بتحديد محرك صوت في تحويل النص إلى كلام. Ce moteur de synthèse. Annulé. OK. يبقى نضغط على موافق. سيبدأ بالعمل إن شاء الله. Parcourir vers le haut. إذن أرى Réinition. هل يعمل. 20%. Accueil. Bouton. Chrome. Gest. Y. Write SMS. Modificateur. قصص واقعية وحكايات ممتعة. إذن ويعمل معي. إذن Enregistre. يعمل معي بطريقة Outil. Arrêter. بطريقة جيدة جدا إخواني أخواتي. إخواني Arrêter. انهينا الشرح. فلا تنسوا إجابتي على السؤال الذي وضعته لكم في أول الفيديو. أريد أخواني أخواتي الجواب. المهم كان هذا الشرح معكم أخوكم إلياس من قناة شبكة الكافي في المغرب التقني. شكرا لكم على حسن المتابعة. إلى اللقاء.